Fell-akent. Ilmend n wass agraɣlan n warrac imecṭaḥ, la journée de l'enfance, la journée internationale de l'enfance, ad s-iniɣ merra i Mass, i weltma-tneɣ Habat, la gérante de la crèche Ines, tajmilt-inem d tameqqrant, imi d aɣ-d-teldiḍ tiwwura n la crèche-agi, i wakken ad nexdem Madame Merzuqi, akked Madame Merzuq, i d aɣ-d-ildin tiwwura n la crèche-agi, i wakken ad nexdem timlilit-agi, neɣ ma nsemmi tameɣra-agi. Tameɣra i yettwaxedmen en collaboration avec l'association Imeɛḍar Tiɣri n tɣiwant n Uceddala. S yisem-nwen merra, ad s-nini merra i watmaten d-yusan si yal tama, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ la crèche Ines yellan di Uceddala centre. Makken, bla ma nettu, ad nsterḥeb s watmaten-nneɣ, s la troupe professionnelle i d aɣ-d-yusan si Bgayet. Azul merra fell-awen, lɛeslama-nwen, u mreḥba yes-wen. D ass n warrac, d ass agraɣlan n warrac, ad nessirem kan ṣṣeḥḥa d lehna, ad gmun di ṣṣeḥḥa, ad gmun di talwit warrac-nneɣ, ad s-nini merra ass amerbuḥ, lɛid amerbuḥ i warrac merra, anida bɣun ilin di ddunit merra. Bonne fête, ass amerbuḥ, lɛid amerbuḥ. Ad ferẓeɣ tagnit, ad fkeɣ awal i weltma-tneɣ Belɛid Habat, la gérante de la crèche. Tanemmirt, Mass Ṭarac. Ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen ar dagi ɣur-neɣ la maison d'enfants Ines. Azul fell-asen akk i wigad-agi d-yusan ɣur-neɣ, lɛeslama-nsen. Ad s-iniɣ tanemmirt i Mass Ṭarac, tanemmirt i lmir-nneɣ Qasi Yidir, Madame Merzuq, akk les invités, akk wigad-agi d-yusan merra. Am akka d-yenna Mass Ṭarac, ilmend la journée nationale de l'enfance, newwi-d ass-agi arrac-agi wakken ad ten-nessefreḥ, akked tettekki yid-neɣ l'association wigad-agi Meɛdar. Ilaq, a wa yufan mačči armi d ass-agi ad ten-id-nmekti, mi yelha de temps en temps ad sen-nerr tajmilt i warrac-agi imecṭaḥ, ass-agi d lɛid-nsen, ad ten-nessefreḥ. Tikkelt nniḍen ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Ncallah ad d-ɣli lehna di tmurt, ncallah arrac-agi ad awḍen akk ayen ttmennin, ad yekkes lehlak fell-aneɣ, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt, akken qqaren, d arrac n wass-a i d irgazen n wazekka, d arrac n wass-a i d les citoyens n wazekka. Nessaram-asen afud igerrzen, ṣṣeḥḥa d talwit. Mebla leɛḍil, fkeɣ awal i Mass aselway n tɣiwant n Mceddala i d-yerzan ɣur-neɣ di tmeɣra-agi, yal mi ara yili leqdic yettili gar-aneɣ. Azul fell-ak, Mass aselway. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid. Azul fell-awen, lxir ɛlikum. Di yal tikkelt ad tili leɛraḍa, nettili présent. Donc, awi-t lmuṭiq a Dda Muḥend Saɛid. S lferḥ d ameqqran ass-agi i lliɣ gar-awen. C'est pour célébrer la journée internationale de l'enfance. Anwa seg-neɣ, seg imeqqranen-agi, anwa seg-neɣ ur nelli ara akka? Donc, ass-agi, ayen i d-yettuḍelben deg-neɣ, en tant que d imeqqranen, en tant que des adultes, c'est que ad nesseḥbiber ɣef l'avenir n warrac-agi, ɣef l'innocence-nsen, axaṭer d lwaǧeb fell-aneɣ. Nella nɛedda-d di la phase n lḥiwa. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant i la crèche Ines, ɣef leqdic-agi, ɣef la collaboration i texdem nettat d l'association bac ad tewjed la journée n wass-agi. Ad sen-rreɣ tajmilt ɣef leɛraḍa, ad sen-rreɣ tanemmirt ɣef leɛraḍa i ɣ-d-ɛerḍen. Donc, c'est la journée de l'enfance. J'aurais aimé ad iliɣ sɛiɣ lweqt, amer mačči lehlak-agi n Covid. Sɛiɣ nekkini une habitude. J'aurais aimé que l'Assemblée ad texdem une délibération s warrac. Vraiment. Donc malheureusement, aseggas-agi ur sɛiɣ ara lḥeqq. Donc, je lance l'invitation i l'association Win la crèche pour lundi prochain ad d-awin des représentants n warrac pour assister au moins à une délibération qui est programmée lundi prochain, inchallah. Ad walin amek tettfonctionne une assemblée populaire communale, ad walin amek tettfonctionne tɣiwant. Arrac imeɛḍar daɣen, ad sen-iniɣ ass-agi lɛid-nwen d amerbuḥ. Addud-nneɣ nekkni yid-wen daymen yella, tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥ. Wali Madame Merzuq, tanemmirt tameqqrant, tajmilt tameqqrant n wass-a. Awal ɣur-m bac ad d-tiniḍ di tegnit n wass-a, lɛid n warrac imecṭaḥ, lɛid n lṭufanat neɣ lɛid igerdan, yal yiwen amek i s-yeqqar. Awal ɣur-m. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, ad d-iniɣ akk azul fell-awen akk akken ma tellam dagini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, madame, pour l'invitation. Nekkini, da, ad d-iniɣ kan, ad d-rnuɣ kan ɣef wayen i d-tennam. Ur ntettu ara yiwet lḥaǧa, ur ntettu ara arrac i ihelken daɣen. Wigad i ihelken daɣen, nettmenni-asen, ncallah, ṣṣeḥḥa. Ncallah ad ḥlun, ncallah. Ttmenniɣ akk ass amerbuḥ akk i warrac-agi, ncallah. Tanemmirt, akked Zraswilin tella tidukla imeɛḍar neɣ imuḍan tiɣri n tɣiwant n Uceddala. Aseggas-agi-na nfuṛes tagnit, nessufeɣ-d arrac-agi imecṭaḥ yuḍnen akka, i wakken ad ferḥen gar watmaten-nsen, gar setmatin-nsen, deg lɛid-nsen ass-agi, umi ara neqqar lɛid amerbuḥ, ṣṣeḥḥa, lehna d lfuṛuḥ. Tajmilt tameqqrant i wigad d watmaten i d-yerzan, la chaîne BRTV i d-yerzan ɣur-neɣ ɣer tmeɣra-agi-na. Ad rreɣ tajmilt i weltma-tneɣ Tamaziɣt Musawi, la chaîne YouTube d-yufraren di temnaḍt-agi-nneɣ s waṭas. Tajmilt-nwen i wakken i d-yusan, i wakken ad d-tbeggnem leqdic-agi n tdukliwin-agi-na. Ur sɛeṭṭileɣ fell-awen, fkiɣ awal i Mass, gma-tneɣ d-yusan si Bgayet. Isem-is d yisem n tdukla-nwen? Wiwan Klun. Wiwan Klun, awal ɣur-k. Acu ad d-iniɣ, usiɣ-d deg Bgayet ɣer dayi bac ad sferḥeɣ lwacul-ayi. U ferḥen daɣen imawlan-nsen. U daɣen, ɛṭihum ṣṣeḥḥa daɣen ṣḥab la crèche-ayi. Wigi icurken f la crèche-ayi Inas. U ncallah ad neǧḥen, ncallah, u ad kemmlen ar zdat, ncallah. Tanemmirt, ad d-rreɣ kan dakken tidukla Tiɣri d yiwet tidukla iqeddcen ɣef imuḍan timeɛḍar s umata, d yiwet tidukla yettekkin deg le réseau national pour la protection de l'enfance, yellan auprès de l'organe national pour la protection et la promotion de l'enfance. Lɛid amerbuḥ i ṭufanat merra, lɛid amerbuḥ i warrac merra. Tajmilt-nwen tameqqrant, mazal tameɣra tettkemmil. Tanemmirt-nwen.